Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Jirikindeng Durbin Tila arong along Bihar pen kevang akeche aso atum business amen pen nangkedun. Jirikindeng Police Station keparlo Durbin Tila arong along Bihar pen kevang akeche aso atum aron re pen business amen pen nangkedo pu arjulongsi KSA lapen media atum chelangsi tongsekot pen humri damsi ko-an ahok ma pu kedam ahut kethekdam long ateng pulote Bihar pen kevang bangphli akeche aso atum pe, choi lapen lep keroi amen pensi kedo. Lapen labangso akeche aso atum aphan kedo kethak adim kepek lake Jirikindeng BPHC along a chairman Dil Khanal lapen Durbin Tila arong along SDB Narayan Basnet alanglitumsi chininepin Bihar pen kevang akeche aso atum aphan chaklo. Lapen Jirikindeng Police Station along seta thangnat alam pale damde pusi chinidun. Pinpur dame non malom PGR VGR alam ke aphuthak suluk sodak ahutsi Bihar pen chininepin amonit atum Karbi Anglong arlo aron re pen business amen pen bepar nangkeklem dode sangse ke manghu memelo. Lasi labangso Bihar pen kevang akeche aso atum aphan prapjin pen ladak pen phlung serak nangji lapen aron re Bihar pen kevang akeche aso atum aphan kechak atum Jirikindeng BPHC along a chairman Dil Khanal lapen Durbin Tila arong along SDB Narayan Basnet alangtum aphan prapjin pen arpu pen pasu nangji pusi KSA Hamren District Committee atum pen kehang padopo. Mokoilum pen nangkelo birta Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. A tractor arung rang chevansi dak hemso along nangkedo. Mane business amen pen vang. Business amen pen vangsi dak longle nangkecheraiji aphansi kebor-i tahai po. Amatsi tongsekot nelitum adim humri damlo, nangli nat penlo kevang po, o neli Bihar pensi kevang. Dak kopi aphanlo pulo, dak abangke ne business nangklem aphan. Latum bangphli lone do. Lasi labangso aphuthak abangke ilitum phere meme, kopi apot pulo tangte ilitum non anta pini arni anta PGR, VGR alam te itum jok un-elang. Eviction non anta itum klem thekthelang. Mate lake abinong pulo tangte dak kopi koson mesi labangso Bihari dak nangkedo longpo ma. Ilitum abang investigation enlo, lapen nangchethanlo, Dil Khanal pu inut la, jasemet pet alangli ke dak Jirikindeng mate medical along a chairman lone kopi lone bon. Chairman. A chairman lo, a chairman si non klembom. Lasi lapuson abangphu chairman amatsi Bihari dok na, communal conflict kevanji pu kali. Sitame inut a chairman si Bihar amonit aphan dak Karbi Anglong non chininepin suluk sodak apor ahutsi chininepin amonit aphansi dak nangkapado mate business beha bepar nangpaklem abangke nelitum accept se. Lasi la dot chot kali nelitum la gaonbura jintu la Durbin Tila gaonbura aphansi nelitum sodak pen arpu pasu nangpo pusi pulo nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen. Ladak kali la Dil Khanal jintu la medical along a chairman sitame lapuson a kachomatha mate lapuson khei angbong kapachibohongji nang nak ahisap lo alam abangke. Athip kopi apotlo pute non Karbi Anglong along sulibom a situation aningsi itum kachohai un-e, kahandle un-elangsi hong pen kevang aphan dak longle phelang kipiji. Mate la business amen pen Bihar pen monit kevan abangke nelitum sodak pen pinremlo lapen nelitum dak Jirikindeng mate 9 Amreng constituency along EM Sangpi kehaipi Rina Terangpi aphansi choningrilo. Lapuson non suluk sodak apor ahut hong pen beha bepar nangkeklem atum chininepin pen kevang atum aphan illegal encroacher pule pudet seta hena un-e lahai atum aphan ke. Lahai atum aphan abangke sodak pen arpu seme pasu nangji. Lapen un asonte labangso boycott det si nangji pu an nelitum abang ipuji athe non ka boycott nangji ke komat aphanlo? Ka boycott nangji pulo tangte non ateng pulo tangte non suluk sodak apor ahut lapuson illegal encroacher atum aphan dak nangpadolong permission kipi pulote la Dil Khanal lapuson kechoklem ke mesak ke kalilo lake. Lapen hala gaonbura mata chokche. Kopi pulote gaonbura rong along kopi koson ma ke first and foremost abangke gaonbura atumsi amethang arong abang check and balance do nangji. Kopi koson ma abangke. Lasi labangso nelitum abang pamuhumri dambom ahut hala a voters langlo, a voters tame Bihar. Lasi la pulote totally lake Assam along kali lake. Dak mane Karbi Anglong citizenship le Assam citizenship chot ta kali. Bihar citizenship si dak business amen pen, beha bepar amen pen dak longle phelang, hemso alongsi non ta nai do, sitame labangso hemso pajo pajo pen ke latum capture detpo. Ante alanglitum hala Bihar pen kevang ladak business nangkeklem atum ladak Jirikindeng mate dak Durbintula along nangkedo pen alanglitum ladak nanglerok pen pine thana atum pen permission kehang lason do ma? Permission ta ave, thana pen ta ave, lapen kaprek kaprek non ason town committee pen ta ave, town committee pen ta ave, gaonbura along pen ta NOC ave. Lasi lapuson itum phere meme. Itum dak Jirikindeng along det lapu kali. Itum Karbi Anglong atok anu sitame itum chelangvek nangji labangso. Ante alanglitum la pangthek thekthe atum aphan la Bihar pen kevang keche aso atum aphan kechak Dilkhana ladak medical along chairman lo ke di, lapen hala gaonbura lo bo. Kalang, kalang. Ante alanglitum aphan nanglitum ahin pen kopilo pachini ke? Mane, netum abang pulo, nangtum amen si keho, a Bihari abang badu aphan ta chinine. Chinine pulote vang thekthedetji. Lasi alangtum inut bak aphan kachini, mate relation kedo si kevanglo. Amen nangchethandunlo, Dilkhanal, mate Dilkhanal aphan ta pamuhanglo, amatsi Dilkhanal, oh, kalang. Dak business nangcheklem chot ke pusi kipu. Sala abang ke chokche, kopi pulo pulo tangte business amen men si pajo pajo ke latum longle phelang. Non ason PGR, VGR along, Kheroni along ke business amen men si kecheng nai do. Kecheng ko idon ver, pini arni ke jo. Itum chohai ne set anlo mati. Kele hala jin tu 1951 pen aphrang aphan ne pupe. Sitame non pini arni ha hong pen kevang si dak Bihari atum dak business amen pen longle phelang nangchithi labang ke itum cherok tokvek nangji. Itum hamphang asong det pu kali, itum Karbi. Itum Karbi kedo-an methang arleng atum an la methang Karbi Anglong along kedo atum an abang ke labang ke itum adim klongchak nangne lapen ke non alom phere meme. Hong pen Bihar. Le? মই এই যে গাঁওবুঢ়া মিলন বস্তি দুৰবিনটিলা। আপোনাৰতো ইয়াত মেডিকেলৰ চেয়াৰমেনো আছিলে ন? হয়। এতিয়াও আছে নেকি? অ, আছো। আপুনি ইয়াতে বিহাৰ পৰা অহা মানুহ কাৰণে আপুনি ইয়াত কিয় ৰাখিছে? ৰাখিছো মানে মইতো গম নাপাওঁ নহয়। গম নাপায়, সি কৈছে শুনক, সি শুনক, মোৰ কথাটো নহয় আগত, যে মই আগত হেৰি, প্ৰেম বৰাল দেৱে মোক জনাইছে যে কাৰ এনেকা মানুহ হয় প্ৰেম বৰাই? প্ৰেম বৰাল মোৰ চিনাকি মানুহ। ক'তৰ মানুহ? এই খোলালাফেং, খোলালাফেং। ক'ত জাগা এইটো? কোন জাগা? খোলালাফেং আপোনাৰ এইটো আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আমৰেং কনষ্টিটুৱেঞ্চিয়ে পৰে। তে মোৰ চিনাকি, এনেকা এনেকা মানুহ, যে কাপোৰ বনোৱা, পুৰণা কাপোৰ বুলি মোক কৈছিলে। পঠাই দিম নেকি? এই সিহঁতৰ বিজনেছ মই কি জানে আকৌ। আৰু ইয়াতো মই এইটোৱে ইহঁতে কৈছোঁ। ইয়াত কাৰ্বি আংলং নহয়, আছামৰ মানুহ নহয়, বিহাৰ পৰা আহিছে। কি আপুনি কি, তাৰ ভোটাৰ বিহাৰ আছে, ভোটাৰ। তাৰ বিহাৰ আছে। আপুনি তাক ৰিস্ক লৈ কিনি ইয়াতে কিয় আহিব দিছে? শুনক, শুনক কথা, এতিয়া ৰাতিপুৱা মই ৰিস্ক লোৱা নাই। ৰাতিপুৱা তেখেতে মোক জনাইছে। ৰিস্ক লোৱা নাই মানে শুনক, ৰাতিপুৱাৰ পৰা ইয়াতে থাকি আছে আপোনাৰ আৰু নাম ওলাইছে। বনাই আপোনাৰ নাম ওলাইছে। কিবা বস্তুটো বনাই আছে, বনাই আছে। কাপোৰবিলাক। আৰু আপোনাৰ বিলাক জানে ইয়াৰ পৰা মৰ্ণিং পৰা আছে। তথাপি কিয় কিবা থানাৰ ইনফৰমেশ্যন দিয়া নাই এতিয়ালৈকে? তে মই কৈ আছোঁ, মই যে গম পাইছোঁ কথাটো। মই দেখিছোঁ তেখেতক। এইজনে মোক আমাৰ চন্দ্ৰ ফাংচু ছাৰে কৈছে বোলে যে টাউন কমিটিৰ পৰা পাৰ্মিশ্যন ল'ব লাগে। তে আপোনাৰ ওচৰত আছে, তে আপুনি ফোন কৰক টাউন চেয়াৰমেনক। মই ইমানলৈকে কৈ দিছোঁ আৰু। কৰা নাই এতিয়ালৈকে, কোনেও গম পোৱা নাই। তে এখেতে জানে, এখেতে জানে। आपको जहाँ आने के लिए किसने बोला यार? यहाँ पे हम साहब बोला कि जाओ उनके नीचे जाओ, वहाँ पे आदमी बुला रहा है। ना, अभी जहाँ के आप पहले किसके साथ भेंट हुआ है? हम आया ना यहाँ पे, हाँ, हाँ। ये गांव में। हाँ। तो पहले हम वहाँ पे उमराफेर में बैठता था। हमारा साहब बोला कि जाओ वहाँ पे, कॉन्टेक्ट है आदमी। वहाँ पे कौन? जाओगे, वो बाजार में जाएगा ना, तो मिल जाएगा आदमी। जो वहाँ से कॉन्टेक्ट किया, किसको कॉन्टेक्ट किया आप? तो हम लोग आया यहाँ पे, तो ये दादा भेंट गया, तो बोला कि हम कौन दादा? कौन दादा? ये दादा। इसका नाम क्या है? नाम बोलिए। नाम? अपना नाम तो क्या? मेरा शान बहादुर है। আপোনাৰ, ইহঁতক আপোনাৰ ৰাখিছে বোলে? মই ৰিচিভ কৰিছে বোলে? মানে ৰিচিভ কৰা এনেকা হৈছে ছাৰ, মই মানে চিধা চিধি কথা ক'ম। মই তাত বজাৰ পৰা আহি আছোঁ, তেতিয়া আহি পেলাই মানে এইটো এনেকা দেখিছে, এইটো দোকানত আছে আৰু মানে কি বুলি কপৰা চপৰা কিবা কিবি মানে এইটো বনাব বুলি। মানে কেনেকা কপৰা মানে এনেই সুধিছোঁ মই, কেনেকা বনাব বুলি, ফাটা চাটা যি বস্তু হ'লে বনাই দিব বুলি। আৰু মানে কিবা ধচনা চচনা এই যি বস্তু হ'লে হ'ব, এনে কেনেকা হ'ব বুলি মই তাক মানে সুধিছোঁ। আৰু তাৰপিছত মানে এই কিবা মেচিন আছে, মেচিন পৰা গুড়া কৰি পেলাই বনাব। কিমান দাম ল'ব বুলি মই এনেই সুধিছোঁ, 1500 টকা বুলি। আৰু 10 কেজি, 15 কেজি আৰু ধচনা হ'ব বুলি। হ'ব, যিমান মানে 4 ফুট আৰু মানে 7 ফুট যিমান বনাব পাৰিব বুলি এনেকে কৈছে। আচ্ছা, ঠিকে আছে, তেনেহ'লে ফাটা চাটা কপৰা মানে 10-12 কেজিমান মূৰত হ'ব, মানে একটা বনাই ল'ম। এনে কিনিলেতো মানে 2500, 3000 টকা কৈছে ধচনাটো। এই বেপাৰীবিলাক ক'ৰ পৰা আহিছে? এই বেপাৰীবিলাক ক'ৰ পৰা আহিছে? মানে এই তাত কিবা উমলা ফেৰ পৰা আহিছে বুলি কৈছে, ক'ত থাকিছে বুলি মই এনে সুধিছোঁ, উমলা ক'তৰ ফেৰ। মানুহ এইটো? মানুহটো মানুহটো কি? ডকুমেণ্টছ, চকুমেণ্টটো আছে? ডকুমেণ্ট মানে এনেকা মই তাক এতিয়া মানে ডকুমেণ্ট চোৱা নাই, ক'ত কাম কৰিছোঁ বুলি এনে সুধিছোঁ মই। সোধা তাই মানে উমলা ফেৰ কাম কৰিছোঁ। ইয়াতে মানে কোনে চিনাকি আছে বুলি। ডকুমেণ্টছত কি লিখিছে তাতে? এড্ৰেছটো? এড্ৰেছটো মানে তাৰ ডকুমেণ্ট মানে ইয়াতে আহি পেলাই ঠিকে আছে, মই এতিয়া নহয়, এড্ৰেছত লেখা থাকিব না, বিহাৰ পৰা না ক'ত পৰা আহিছে এইটো ইহঁতে? বিহাৰ পৰাই আহিছে। কাৰ্বি আংলঙৰ ভোটাৰ নহয়? অ, ভোটাৰটো নহয়, কাৰ্বি আংলং ভোটাৰ নহয়, মানে তাত কাৰ্বি আংলঙত কাম কৰি পেলাই আছে। ইয়াতে কোনে চিনা জানা দিছে বুলি এই মানে কিবা দিলখনালৰ নম্বৰ দেখাইছে। আৰু তাৰপিছত তেনেহ'লে দিলখনাৰে লগতে যোগাযোগ কৰিছে নাই? মানে ইফালেও যাওক, তাতে কাম হ'ব বুলি উমলা ফেৰপাৰা গাঁওবুঢ়া সি কৈছে বুলি ইয়াতে আহিছে। ঠিকেই আছে, মানে ইয়াতে বনাই পেলাই একদিন মানে থাকিবলৈ দিয়ক বুলি ইয়াত ক'ত মানে পাব ব্যৱস্থা কৰিব নহয়, বুলি। আপোনাৰবিলাক ইয়াত ইহঁতৰ অহা পিছত ৰাতিপুৱা ইয়াত আহি পাইছে না কেতিয়া আহি পাইছে ইহঁতে? ইয়াতে 2টা বাজিমান আহি পাইছে। নহয়, 2টা বজাত আমি ইয়াত আছোঁ, বনাই আছে ইহঁতে। নাই। মৰ্ণিং আহিছে চাগে। মই মানে যেতিয়া লগ পাইছোঁ, তেতিয়াহে 2টা বাজিয়ে লগ পাইছোঁ। নহয়, এইটো ইহঁতৰ অহা পিছত আপোনাৰবিলাক থানা আৰু ইয়াত BDP আছে, জনাইছিলে নেকি আপোনালোকে? মানে আপোনাৰ ঘৰৰ ওচৰত থাকি আছে তাত। ইয়াতে সেইকাৰণে আপুনি গম পাইছে। থাকি আছে, ভাল মই দেখি আছে, সেইকাৰণে আপোনাৰ সংগঠনৰ কিবা মানে গাঁওবুঢ়াৰ লগত মানে এই কিবা জনাব বুলি মই এনেকা এনেকা বুলি কৈছোঁ। তাত মানে মানুহ মৰাৰ লগতে গৈছে গাঁওবুঢ়া আৰু মানে कहाँ से आया? बिहार। बिहार से। बिहार से। यहाँ में किस काम के लिए आया? हाँ? हाँ, किस लिए आया यहाँ में? किस काम के लिए आया? हम लोग क्या काम के लिए आया? नाई, कपड़ा मशीन, लैपटॉप सब बनाते हैं। कौन भेजा है हमें? हाँ? कौन भेजा है? यहाँ से हम लोग कमाए हैं। कुछ कागज़ है आपके पास यहाँ आने के लिए? परमिशन है? कुछ लिया थाना से? नहीं। हाँ, है। है? नहीं, वो कागज़ दिखाइए। नहीं, वो नहीं समझ पाएगा ना, वो गाड़ी के काम करने वाला आदमी है, तो दिमाग नहीं। आधार कार्ड भी है, सब चीज़ उसके पास दिमाग है। सब आप लोग सामान वामान बांधिए, अभी चलिए। Ihum Tata Sumo banghini Sangtipur College student atum aphan kapetong tekangphit ajok ahir ingtangrak areng ahu keso. Lasonsi Borpathar Police Station keparlopon Saphapani Forest Office adung NH 39 atovarpi along college pen hem kachevangbom apor ahut ihum Sumo ahem konglong abang aphi pen kevang kapaprappik ajok aphi anat pen bike aphan patongdunphitsi penang an kahelo chithurpondetlo. Laso ajok student banghini areng ahu keso ahir ingtangraklo. Kepatongdun a-Sumo ahem konglong registration number lake NL02T 2147. Lapen bike registration number AS09L 2825 henlo. Lapen kapetong ahem konglong katevar abangke katphit ajok amen akur pangthekpon longlelang. Lapen kopai kelangno pen kephonang atum amen lake Longkiri Timung, Arong, Upper Deopani lapen anut kaprek abang lake Sermili Teronpi, alanglitum aphan non Arogya Hospital alongsi selangponbomlo. Anparta birta kiripdunbom ahut anke Borpathar Police Station atumsi aron ateng pen cheparidengponsi methang asai cheklemponlo. Tangte birta angton pen langpon-iktha. Bokajan Langchithing pen nangkelo birta Sarbinong Timung report, Karbi Anglong News Channel. ইমান স্পীড আহিব লাগে নেকি? Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.